Samtyjsze i gorole. Ôd zawdy sam u nos na Gōrnym Ślōnsku byli Ślōnzoki i gorole. I kejsik niy trza sie było tego gańbić, no możno ino w tyn czas, kej sam u nos wszyjske reskierowali te sztramskie chopy ze Zabrynicy. Za takigo starego piyrwy Ślōnzok poradziōł sie po kamracku dogodać i ze gorolym, i niy było z tego haj. Niyskorzij prziszli take ôszkliwce, kym sie ta naszo godka niy zdała i napoczło sie. Riticzne Ślōnzoki napoczli mōwić, coby je im żodyn gorol, a ku tymu prowajder, kierownik do rzici niy naświtoł. I było ci to tak szpasownie, jak we tym wicu, kery jo już tam kejsik prawiōł. „Panie majster, panie majster, jo bych sie chcioł naumieć po ślōnsku godać”, pedzioł ci jedyn gorol swojymu majstrowi. „Jo bych tak przyszoł do wos, a wy byście mie ździebko naumieli tyj waszyj gryfnyj godki, ja?” „No, możno i sie czegosik ôdy mie naumisz, kej sie ino bydziesz staroł”, padoł tyn majster. „Weź ino ze sia jakosik gryfno halba, mogesz dzisiej na wieczōr do mie sie przikarycyć.” „Ja, ja, ja, joch je rod, tela, co to je halba?” pytoł sie tyn istny. „A, mosz prawie. Co to je halba na dwōch? Zebier ze sia cołki liter.” A dyć iż jo wiym, co tam na uniwersytecie, kajsik na Politechnice abo we jeszcze inkszyj szuli wyższyjszyj, we robocie, we urzyndzie, we gerichcie niy idzie godać, trza mōwić. I to je prowda i tak mo być, no ale po jakymu te, co sōm samstōnd, samtyjsze, muszōm sie swojij godki gańbić? Srōmać, co sie godajōm nikej jejich starziki i ôjce. Przeca idzie godać i kaj potrza mōwić. A to sōm na isto te korzyni, po czym idzie poznać, sie idzie kapnōńć, czy ftoś je ptok, krzok, eźli pniok. Bo przeca i ze ptoka, znaczy sie tego, co przifurnōł na ździebko, tyż we trzecim, sztwortym pokolyniu może być krzok, a niyskorzij bali i pniok. Tela co trza chcieć, a niy ino sie asić, festelnie einbildować, herzić tyn, kery mōwi, co to ci je na isto cosik lepszyjszego ôd tego, co godo. A możno je blank ci na łopach. Chociaż już terozki we roztōmajtych urzynda pokozali sie apcy bildry ze napisym „Godōmy po ślōnsku”. A we internecu furgo ci mocka roztōmajtych sztrofek, kere genau ô tym godajōm, choby i ta jedna, no inkszych niy byda sam szykoł. „Znōw sie pokłōciōł, zaś zrobiōł haja. Kocham cię bardzo, mocka ci przaja. Piękna dziewczyna to gryfno frelka, lunty, ubranie, flaszka, butelka. Dziadek to starzik, karlus to chłopak, ubrał odwrotnie, ôblyk na ôpak. Bizy to kancik, spodnie, galoty, Franciszek, Francik, pipelok, motyl. Ryma to katar, kara to taczka, pani za ladą to przedowaczka, ślubno to żona, lauba, altanka, a narzeczona to jest galanka. Życzę ci szczęścia, winszuja pięknie, więcej nie trzeba, Bóg zapłać, styknie. Ślepia to oczy, kragel to kołnierz, wojok bigluje, prasuje żołnierz, ubrał skarpety, ôblyk fuzekle, słoik z przykrywką to krauza z deklem. Wyszedł w kaloszach, mogą minioki, nieudacznicy, co za boroki. Łańcuch mu zleciał, śleciała mu keta, wziął papierosa, wziął cygareta. W kredensie szklanka, glaska w byfeju, łyknął herbatki, szluknął się tyju. Witam serdecznie, szczęść Boże wszystkim. Zaczął się kłócić, wypolął z pyskiem, ale się uśmiał. Zrywałem boki, wszyscy są mili, same Ślązoki. Te gryfne sztrofki napisoł jedyn pierōny mōndry kapelunek, kery terozki zicnōł na blank we Stanach, a kery tyż dugo niy poradziōł spokopić, po jakymu ôn je ci gorszy ôd inkszych, ino skuli tego, co godo po naszymu. Ojgyn z Pniokōw.